Prema istraživanju kompanije Verisk Maplecroft, građanski nemiri će izbiti u čak 101 zemlji, a žarišta se šire od Šri Lanke i Alžira do relativno dobrostojeće Europe. Glavni pokretač nezadovoljstva među građanima je inflacija, posebno skok cena hrane i energenata, a to je velikim delom izazvala vojna operacija u Ukrajini, ali su u to uključeni i drugi faktori. Washington Post ističe da su Česi i Nemci otkrili zabrinjavajući obrazac. Naime, na desetine hiljada ljudi izašlo je nedavno na ulice Praga, tražeći da EU ukine sankcije Rusiji, odnosno da napravi novi sporazum o gasu, kao i da zaustavi naoružavanje Ukrajine. Kako se navodi, mnogi smatraju da je krivac za ovu situaciju Evropska unija i NATO, a stručnjaci ističu da proteste vode pripadnici ekstremne desnice, odnosno levice. Također, na hiljade ljudi okupilo se u Leipzigu i Magdeburu, gdje su demonstranti izašli na ulice kako bi iskazali nezadovoljstvo zbog inflacije, sin energenata. Neki smatraju da su okupljeni tada iskazali simpatije prema Putinu, odnosno ogorčenost prema EU pod vođstvom Sjedinjenih Američkih Država. Stručnjaci ističu da su i u Njemačkoj bili simpatizeri desnice, odnosno levice. Stranka koja okuplja ekstremno desničarske Nemce je Alternativa za Njemačku, AFD, a ona koja predstavlja politički okvir za ekstrem na drugom kraju političkog spektra je levica, politička frakcija za koju Washington Post piše da korene vuče iz komunističkog režima iz 90-ih godina. Nijedna ni druga stranka nisu relevantne na području nekadašnje zapadne Njemačke, ali su postale bitne u otuđenim istočnim regionima. Primjer je situacija u pokrajini Turingen, gdje bi AFD i levica imale većinu u pokrajinskom parlamentu ako bi bile u koaliciji. Obje stranke obećavaju vruću jesen protiv hladnih nogu, kako glasi jedan slogan, sa planiranim skupovima svakog ponedjeljka. Iako se stranke distanciraju jedna od druge, u stvarnosti, kako se navodi u komentaru američkog lista, postoji sumnjivo preklapanje u njihovim stavovima, kao i to što su neobično proruski orijentisani.